Wetin you dey do for my house? So you dey use my sand wey you no get take dey build house. As I dey see you so, eh? As I dey see una so, if una know say God no go punish una, but who send una? Na video I dey put una so the whole world go hear of us for this place. If you no comot for this place, both you and the person wey send una, wey una come dey make una come o, wey una come dey carry land wey no belong to una. The whole world na go hear of una. Na go hear of una. Make una come o. Make una come say I still dey thief land for where I no get o. I say wan carry land wey no get for my hand o. I no fit use Ese money buy land o. Make una come help me o. Make una come see Ese don carry my property from my hand o. I no use Ese money buy land o. Ese say na him be, he say na him be Obanya to community. Abeg make una help me share this video. He say I no get wetin I go do am. Ese carry my property, he share am into two. He carry my land, he share am into two. Make una come o, make una come see Ese wetin Ese dey do for my land o. Make una help me come o. Make una come o. I no use Ese money buy land. 2010 na I buy this land for Ogunwenyi. 2010 na I buy land for Ogunwenyi. Ese say he no go let me get peace. He say no go let me get peace. Make una see wetin he do for land wey no belong to am. He no fit cross borrow pit soakaway. Make una see wetin Ese dey do o. Make una see wetin Ese dey do o. Make una come o. Abo wagaze wago help me o. Ese we onyedo wetin ehi akumero rware dona. O wetin ehi akumero rware dona. O so dey say manya. Ese make una see am. He come still get God say write number for my wall. Make una come o, abeg make una help me share this video. Make una help me share this video. Land wey no be Ese o. 100 by 100 na I buy for land. Na me face am from the beginning to the end. Ese start to dey demarcate my land. He start to dey build for my land. Make una come o. Make una come o. My power no go reach this one o. Ese go kill me for where dem dey keep person foot. He go kill me for where dem dey keep person foot. Ese go kill me for where dem dey keep person foot. He go kill me for where dem dey keep person foot o. Ese go see me kill o. I no use the money buy land o. I no use Ese money buy land o. 2010 na I buy this land. 2010, inside forest na this land dey wey dem carry land give me. Inside forest na im land dey. Make una come o. Ese say he wan pursue me for my land. Land wey no know where I for buy. Waga dey o. Ese wetin ehi akume o, wetin ehi akume roro abedo. Owo toto yesi yo wi o eju chairman. Owo eju chairman. Eyin yeki. Owo banyato na eju chairman. Yo temi no se de dona. Ine yo pani awe o. Wala wa gume share video na. Owa na boss Odukunne. Owa na boss Odukunne, make una see. He carry fence. He demarcate land wey no be him own. He carry fence, he demarcate land wey no be him own. He see soakaway, land wey no be him own. He dey do foundation, dey build inside. Make una help me share the video. Make una help me share the video. Since he say na him get Benin. He say na him get Benin. Make una help me share video. 2010, Amumi Adiagbona. When they carry me come here na forest. Forest na e be. When they carry me come here, na forest na e be. Forest. Ese say na him get Benin. Owi onyedo, owi oteme no seredo. Owi onyedo. Wala o, wa bumere. Wa bumere o. Make una see this fence. If una see this fence now, from the beginning when I enter this bush, now I do this fence. I do this fence round. Na me do fence reach up. Na me do fence reach up. Ese dey use my sand, dey use my granite, dey build house. E dey use my sand, dey use my granite, dey build house o. Make una come o. Make una help me share the video. Na my sand and my granite na take dey build my house o. E dey build house for wetin e no get. No be e get sand, no be e get house. No be e get sand, no be e get granite. E dey use sand. Na una put that sand for there. Na una put sand for there. I dey ask you. Na una put sand for there. Sand wey una dey use, na una get am. Na una get am. Make una come o, make una come help me. Ogbeji de dona. O mi ne gbejo. Eke na oriyan. E granite na oriyan. O ka we foundation we last 2 years. Ona ka lu e granite me. Ona lu eke me. Ona we foundation. O ki e dey demarcate fence me na. He wan see demarcate my fence. He still carry my sand. He still carry my granite. He still take dey demarcate my, no, no, give am water. He still carry my things. He still take dey work for my side. Men na ask me, oh, the time wey dem give me this land, na along the road I for buy land. They sell my land, they come give me inside forest. 2010 to this time na 12 years ago. 12 years ago, na him person come. He come dey follow me drag land wey no be him own. If na see am now, na see where I do my fence pass. Na see where I do my fence pass o. Wey dey come dey follow me, dey come dey follow me, dey drag land. Land wey no be him own. Land wey no be him own o. He no know as I take buy land o. He no know as I take buy land o. Make na see where I do my land pass. Make na see where I do my fence pass. Make na see am. I do my fence, I do am round. I say na him get Benin o. He say na Ogun, Obanyato community. Na him dey. He say na Obanyato community na him dey. He first lay this foundation that time, no fit come Nigeria. They come use boys, use cutlass, pursue my papa comot for site. He use my granite and my